Wel, fel gwelwch chi tu ôl i ni, mae'r cystadlu wedi cychwyn yma yn y cylch gwartheg ar ddydd Mawrth y Ffair a dwi'n cael cwmni Llyr Hughes Llanpabo o'r Fiches Pabo. Bore da Llyr, siwr dwi ti? Dwi'n gres, diolch, sydd â chi o'r yma? Dwi'n dda iawn. Da iawn. Ac yn cael ffair brysur? Do, da ni wedi cael diwrnod i da o ail a trydydd, ail efo Heffer a trydydd o busnes, so hapus iawn. Os rhywbeth gyda chi yn y dosbarthiadau Bîff Ifanc y bore yma? Oes, dim yn hwn, so fi'n rhaid aros efo chi'n hwn, illa. Arbennig, a wedyn mynd wedyn. Ma wedyn mynd, ia. Yn y trydydd clas mae Laura efo Heffer ddi, so... Da iawn, wel, pob lwc yn Diolch fawr iawn. Y dosbarth sydd gyda ni nawr yw'r heffrod o dan 425kg, ondife? A mae'r dosbarthiadau mewn hynod o bwysig Llyr ar gyfer y sioe haf, ond hefyd wrth gwrs y ffair blwyddyn nesaf hefyd o bosib. So felly dwi'n teimlo na hein ydy dyfodol y sioe ar ha. Mae nhw'n bwysa ysgafn o 268 i 300, felly fydd hein blwyddyn nesaf yn berffaith i'r ha. Pan nhw'n dechrau mynd yn drymach yn y marn ni, mae'n job cael nhw i wneud y ddau job wedyn. Mae nhw'n gallu mynd yn stel chydig bach erbyn y ffair blwyddyn nesaf wedyn yn dyn nhw. Jyst methu cario'r pwysad, mynd rhy drwm a coesad eich a mynd. A troi'n fiwch mewn ffordd, yn dyfod? Colli'r steil. Mae gen Hayden 3 yn ifal yma, mae'n dangos loia da bob blwyddyn. Sharon Sellers, sy'n ni'n gweld fan hyn nawr, hi sy'n beirniadu, mae'n dod o swydd Lincoln yn cadw gwartheg Lincoln Red adre wedi ennill yma yn y sioe fawr dros y blynyddoedd, wedi cael tipyn o lwyddiant yn ennill pencampwriaeth Lincoln Reds. A maen nhw hefyd yn prynu gwartheg ac yn pesgu gwartheg, felly mae'n gwybod yn union beth sydd angen. A Hayden Lloyd, fel wedi sydd ar 3 a nifel cyntaf ni'n gweld fan hyn yn dyfellu, yr heffer ddi, goch a'r di. A'r heffer goch ar y pen pella wedyn, so dyna rhai Hayden Lloyd a'r un goch fan hyn yn dod o Sir Fôn. Sir cyn wyn pendrin. Aled, wrth gwrs, sy'n dangos i wyn. Dwi'n siŵr na merch i jumbo di hon. Mae wyn efo tarw jumbo shields o Werddon. Mae wedi cael llwyddiant aruthrol efo'r tarw. Do fe wir? Do, ra llynydd a babies flwyddyn cynt, so na, mae wedi bod yn ffodus iawn i gael jumbo fel tarw. Ac i gael Aled i ddangos iddo, mae o'n yn wych yn ei waith. Ydy Maled yn brofiadol iawn. Sharon yn pwyso mesur, mae weld, dwi'n meddwl fe wedi wneud penderfyniad. Roedd am llawer o lol o fanna. A mae'r garden goch yn mynd i'r heffer fach ddi o iddo Hayden Lloyd. A mae'n heffer fach daclus iawn yn dwi, mae yna sgop i hon yn does. Mae'r 4 o nifal yn debyg iawn, jyst bod hon dim bach mwy pwerus on the day fel yda'r sais. O'n i wedi sbio nhw cyn mewn i'r ring, disgwyl i chi landio, a fel a ni wedi gweld nhw hefyd, so... Wedi wneud i gwaith yn iawn. Mae'r rhaid yn ein anghywir wneud yn ei ddau yn iawn. Arbennig, cychwyn da i'r cystadlu yma ar ddydd Mawrth y Ffair, a mwy i ddod.